hinded on ära. Mis hinded? Tagasiside? Tagasiside, noh. Kes sulle tagasisidet andis? Kaanasti ole peale vedanud. Unsuffer! Das Floss näher noch unsuffer. Spring schnell, Mensch! Rasch, rasch! Schneller! Hatsid hakkavad koju minema! Vaage nach Hause! Pane suu kinni! Süda jahtu pärra! Mina siule peksa annan nii kui koirale! Tule õhtu, kus see talli juures on! Tule, paks meine Hunde! Das kõneb see pits! Was hat sul getan? Los, Jungen! Mis juhtus? Sõda on lahti! Sõda! Poisid, valu punane hakka tere! Tere, kes ka? Tere, Lippile! Kuule, räägitakse, et siin tulevad ametist lahtumis. Jah, seda küll, jah. Sina ei ole süüdlane. Mina tean, kes parve põhja laskis. Laskis, kes laskis? Ega mina neid ikka kella ei hakka lööma. Mul on neid lausa kaks. No mis on siis? No see esimene. See on Kolumbus. Seda me juba tean. No aga see teine... Kirsistoomus! Mis see see? Kirsistoomus! Imelik! Mängi Laendrit! Ära võta seda väga südamesse. Ma oleks sulle appigi tulnud, aga... Kasi minema! Noh, tule siin. Seal akna taga on keegi. Kes seal on? Ma ei tea, aga see inimene küll ei ole. See on Köster, kes muu? See on kadumeija! Thank you.
See on Köster, kes muu?